Биринчи башына акъ гелген адам Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам эди деп айта. Бир керен Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню башында бир нече тюклени гёрген заманда, акъ тюклени гёрген заманда: «Есим Аллагь, — деп сорагъан, — я шу бир кемчилик мени башымда мен гёреген, шу не затдыр? Бираз мени келпетими, пешеми, хасиятымы эрши этип гёремен шуну», — деп айтып айтгъан заманда, Аллагьу Таала айтгъан огъар: «Ол нурдур, мен гишини сыйламагъа сюйген заманда береген, ва мени нуруму, мени жагьаннамым булан мен яллатмасман», — деп айтып айтды. Шу заманда Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам дагъы да: «Сыйла гьали, есим Аллагь, мени», — деп айтып тилеген заманда, эртегине савлай башы акъ болуп чыгъып къалды деп айта Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аявлу аталар, аявлу аналар, уллулары, жамаат уллулары, уллу болмакълыкъ, къарт болмакълыкъ, оьмюрге бармакълыкъ, къардашлар, бизин ислам динде орусларда йимик, жугьутларда йимик, оьнге миллетлерде йимик, динлерде йимик тюгюл. Бизин ислам динде гюн сайын, оьмюрге баргъан сайын, яхшы амалланы этген сайын Аллагь ягъында даражалы боладыр. Уллуларыбызгъа Аллагьу Таала савлукъ берсин, оьмюр берсин. Жагьиллеге Аллагьу Таала тавфикъ этсин уллулагъа абур эте туруп, уллу болгъан заманда оьзлеге де башгъа жагьиллер абур этер йимик. Бу мажлисни Аллагьу Таала къабул этсин. Булай гьафизлер минглер булан Халимбекавул юртдан чыкъмагъа Аллагьу Таала насип этсин.